Information Minister Piyush Hazarika Lampang Dakatingsi State Cabinet ahin pen approve tanglo lapen draft notification for creation of integrated eco-sensitive zone of KNPTR and adjoining 7 protected areas and 11 reserve forests ajoksi Karbi Anglong district ahoy ke doatum Kisungnang Duarbaguri constituency lapen Socheng Thenta constituency Jesemet Baguri Arat mate Kazironga National Park ahoy ke doara datum an eco-sensitive zone ke parlopo thak akisung ke phonang jiangring thedungan pinlo Supreme Court ahin pen Central Empowered Committee mati CEC ahin pen si Assam government atuma phan over slackness mati animals corridor saputhak EC ingtang rak pen kerai kom jia phan hukum pithonglo lapen labang solo thoi Golaghat district Nogong lapen Karbi Anglong district ahoy ke doara atuma phan palisi Jesemet border sari ke do mate Kazironga National Park ahoy ke do atuma phan an eco sensitive zone ke parlopon ahwar an ahema rit ke do an 3.8 ahukumalo nang palia joksi Bagoria long ke do tourism ID waiting set pen chenglok penang an residential sitami 3.9 ahukumalo athui nang palia lapen labang solo athui Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat ahin pen si nang palilo sitami non puta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Clardak alamsi cepaklang ponpede joksi penang an arada tumpen aning kang samsi cepaklang ponlo Bidar sini CM sar pancetong lo, lalu pistol lo bisi alang limang ke, la solama nangsak lo. Sedame alang li nangsak aprang le neli alang li nangsak ada apilih neli notis mang kalong ali. Sedame la solam lo, non kenam tang 24 March arni High Court long la son hearing lo, hearing alam mang galason lo, pu plan district kenat Banduriwal lapen Kotesan hangno ed lo. La sila soke phang no aputa galang li tum ahem phu tum bang la son si Supreme Court long case bilo jene tum ke 2019 aprang si ka chikin la si ko people sini tum phana phang no la sineli tum phana ngang tang ke la son no Supreme Court long adjust bang pulo la pulo te nang tum oma ko pi order ke long ba sina tum ke phang no la sinon immediate Assam sarkar phana lang tum order bilo litroxy ang bom nang li tum la so report nang jabi chodi lo nang li tum Tangkas tame lapen la sopothak bidi sore kajobe tame naga sharap dunji phalsi nelihin pen chuning ripon lo la si patumi hata nelitum ladak nelitum arong pen principal secretary di phulong anilitum chetong amlo la si alang li taninge thepen to man pulo la si alang li nang pu mangala som lo ladake animal corridor mate elephant corridor lake national highway pen lapu Karbi Anglong nat 500 meters an chopan dam po akola so tawar thot he chebang la si la sona report se alang le kelong pe na job si la so la ke ang so pidalo po si stame neli than kang ro ladake anarlo stame ingna rave la pen ajo stame ingna rave ladake neli tum bihek pan si dolo la pen Karbi Anglong life ahin pen adimak long an humri dam pen ahok pe alang kachini dam thek ji aphan hadak arada tumpen chingki chethan pedoponlo sensitive zone lapen eco sensitive zone lapen animal corridor labang so alam putak si kai ki mata Karbi Anglong long le ahoy la puson si kachirai komji phan state government pen penangan la so lapki lam podolo non sitame labang so sensitive zone aputak non na daily pk karta pamang tourism department pen labang so ib ko ana crore pen ne labang so ib labang so hem na ki la so ta si penangan na hem do la pen ladak residential area komento income pen ne alang litum ladak ka joji pon sitame non ma ke labang so eco sensitive zone aputak made animal corridor aputak non ma ke alang litum labang so chiprina ko labang so alu state government pen si council phan si pc non council secretary pen si labang so alu thu inang pali thulo lapen penangan labang so alam ki huri sai so si non thek ponlong lo lapen non dagara tu same Supreme Court long mate High Court long same case people lo lapen council long same labang so alam puta au penang thanang ji pusi same dagara tum kai ke mata kachi song lapson padolo la si dagara tum do inu bani dun do alang litum pele la pesi ar chona ka seksi Karbi News Live la ka do pen Karbi Anglong kedo Karbi Arat paneli karbong pilo kucingsi ahok lo nili tum ladak kedo ako Kazironga awe ko pen si Karbi akhai ke ladak do bomlo same dak miadi pota ta 1939 mate pharo preser kabra thongkabra serkya bani kan pen si miadi pota ta sarkar hin pen pilo la si non bharat sadin de prasi bharat sadin de prang man si miadi pota mang edolo la si la son hol se nili tum han kalang lo non Karbi Anglong
amnya pateng bete teng pen bete nili tum northern Karmenglong Sipuri lo la sino nili hem ka chikim ahok lo nili men ke David terang la sinili pan ke notice residential long mate hem kajupoche ke do hem long notice join secretary pana jog nili panangi pi la ke nili long vek lo la si karbia khayeng mong ke nili first lo ke cheng si bang lo la si nali tum pini la so ate phi long kelang ka to ko we karbia ra phanda nili choni ri man kala lo la da nili tum si la karbia khai mate la so bandori man ke nili tum sa pong son lo la si nali tum ka to ko we asom anta chara nili man choni ri lo News report Vikram Teron, Karbenglong Live.